Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sobat, di video kali ini saya akan membuat resep obat batuk herbal yang pasti aman untuk kita gunakan dan mengurangi ketergantungan kita terhadap obat kimia. Nah, apa aja sih bahan-bahan yang kita gunakan? Nah, yang pertama kita siapin 1 rimpang jahe yang saya potong-potong kayak gini ya. Tapi terlebih dahulu kita bersihkan ya. Nah, terus ada 3 batang serai yang saya sudah potong-potong seperti ini ya. Terserah sobat, serainya mau dipotong-potong kayak gini apa digeprek aja ya, nggak apa-apa, terserah. Terus kita memakai madu rasa. Ini madu rasa ya, terserah memakai madu apa aja, terserah sobat ya, yang penting memakai madu. Dan ada 2 gelas air putih. Lalu cara membuatnya kita lihat bareng-bareng ya, sama-sama kita lihat cara pembuatannya. Ayo kita masukkan 2 gelas air ke dalam panci. Lalu kita masak hingga mendidih. Setelah mendidih, kita masukkan jahe terlebih dahulu. Lalu kita masukkan serai juga ya. Lalu kita masak hingga mendidih dan harum. Nah, ini sudah harum ya. Ini pertanda rebusan serai dan jahe sudah matang ya, sudah bisa kita gunakan. Setelah itu kita tuangkan air rebusan serai dan jahe ini ke dalam gelas ya. Kita memakai saringan ya sobat, biar si serai sama jahenya tidak masuk ke dalam gelas. Kita tuangkan perlahan ke dalam gelas ya. Setelah itu kita masukkan madu ya. Madu merek madu rasa, terserah ya madunya apa aja. Secukupnya aja ya. Ini ya. Jangan terlalu banyak. Setelah itu kita aduk biar merata. Nah, sudah jadi ya sobat. Untuk cara penggunanya sendiri, sobat bisa meminumnya 2 kali sehari, pagi dan sore hari ya, sesudah makan. Nah, itu obat alami mengobati batuk dari saya ya. Buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa ya untuk subscribe channel ini ya, karena akan banyak video-video bermanfaat lainnya dari channel ini ya.
Selamat mencoba.